אונז האבן געלערנט היינט דף ע"ז, אונז האבן אנגעהויבן היינט פרק הזורק, אבער אונז דארפן קודם צוענדיגן די פריערדיגע פרק, פרק מי שאחזו עטליכע נקודות נאכדעם רעדן פון פרק הזורק, בעצם ס'איז א געפאקטע דף דא מיט אסאך חידושים און זאכן, פרובירן אביסל אביסל דורכצוגיין וואס אונז האבן געלערנט, אונז האבן געלערנט אין די משנה אז אויב איינער געבט א גט, אז די גט זאל חל זיין נאר נאך י"ב חודש, און ס'איז דא א ספק צו מ'רעדט באופן פון אם, בקיצור איז דא א, בפשטות רעדט מען באופן פון אם, ס'איז דא א ספק צו די מיתה איז קדמה לגט אדער פארקערט, און אויף דעם זאגט די משנה זו שאמרו מגורשת ואינה מגורשת, אז דאס איז די פאל פון מגורשת ואינה מגורשת, נאכאמאל, ער געט א גט בתנאי, און יעצט ווייסט מען נישט אויב די מיתה איז קדמה, וואס דעמאלס קומט אויס די גט קען שוין נישט חל זיין, ווייל די פשט איז אין גט לאחר מיתה, אדער די מיתה איז נאכנישט געווען קדמה, איז וכהאי גוונא איז דא א ספק צו וואס, וכהאי גוונא קומט אונז האבן א ספק ווען דער מענטש איז געשטארבן, און די דין איז מגורשת ואינה מגורשת. פרעגט די ר"ן א קשיא, אז איך פארשטיי נישט פארוואס זאל מען נישט גיין מעמיד זיין און שטעלן דעם מענטש בחזקת חי, איך האב א ספק ווען דער מענטש איז געשטארבן, חזקת חי זאל מכריע זיין אז ער איז געשטארבן נאך די נתינת הגט, און ממילא קומט אויס אז די חזקה זאל מכריע זיין אז דא איז דא א גירושין באופן ודאי, דאס איז דאך די דין פון די תורה אז מען שטעלט אויף די חזקה, און די אמת איז, אונז האבן אזוי געהאט אין דף כ"ח עמוד א' אין מסכת גיטין, א שליח וואס ברענגט א גט, און ער לאזט איבער די מאמע מדינת הים און ער קומט און טרעוולט צו מדינת הים, שטייט אז ער קען געבן די גט הגם ער ווייסט נישט זיכער צו די משלח לעבט נאך, ער קען אננעמען די פרעזאמפשן אז די משלח לעבט, ווייל א מענטש האט א חזקת חי בחזקת שהוא קיים, איי ס'קען דאך זיין אז די משלח איז שוין געשטארבן און דעמאלטס איז בטל די שליחות פון די שליח, ניין, א מענטש קען עס געבן בחזקת חי, איז דא א חזקת חי, און אזוי פרעגט דער ר"ן, איז וואס איז דא די ספק מגורשת אינה מגורשת איז דא א חזקת חי? ענטפערט דער ר"ן א תירוץ, א תירוץ וואס זיי האבן נישט אריינגיין יעצט אין די גאנצע סוגיא ווייל דאס איז ממש איינע פון פון די זאכן וואס די גדולי האחרונים זענען שטארק דן אין די סוגיא פון חזקה כמתה, אבער מ'קען נישט דורכגיין אן דערמאנען עס, און אם ירצה השם ווען מ'וועט לערנען סוגיות פון חזקה כמתה וועט מען מער אריינגיין אין די עומק הדברים, וואס איז שוין געשמועסט אמאל, דיני חזקות איז איינע פון די מאוסט פעסינעטינג זאכן בענין פון חז"ל, וואס חז"ל האבן אוועקגעשטעלט א גאנצע סיסטעם פון הנהגות און כללים וויאזוי מען פירט זיך אויס אין א ספק, וואס איז א מורא'דיגע זאך, תורת הספיקות פון חז"ל, אונז האבן שוין געשמועסט אז אינאוועישן מיט חידושים איז בעיקר אין ספיקות, זאכן וואס זענען נישט קיין ספיקות איז דאך שוין דא א קלעיר קאט הלכה, די פלאץ ווי מחדש זיין חידושים איז ביי ספיקות, על כל פנים איז למעשה די שאלה איז דא דא א ספק, איז דא א דין פון חזקת חי, פארוואס קען מען נישט שטעלן די חזקת חי? אויף דעם ענטפערט דער ר"ן א חידוש אז וויבאלד דא איז השתא מת לפנינו, דא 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 איז נישט קיין שאלה צו געשטארבן צו נישט, אין דף כ"ח די שליח קומט אן אונז ווייסט מען נישט צו די מאן איז געשטארבן צו נישט, דעם איז אמת דא הלכה אז מען שטעלט אויף די חזקת חי אז ער לעבט נאך, און אונז נעמען אן אז ער לעבט נאך אינגאנצן, אבער דא ביי אונז אונז ווייסט מען דאך אז די מאן איז געשטארבן דאס ווייסט מען קלאר, די נידון איז נאר ווען איז ער געשטארבן, איז בכהאי גוונא זאגט דער ר"ן קען מען זיך נישט פארלאזן אויף די חזקה, אבער לכאורה דארף מען פארשטיין זייער שווער דער ר"ן, איבעראל וואס דא חזקה כמתה פארלאזט מען זיך, אפילו באופן וואס דא דא א חזקה דהשתא וואס מען ווייסט קלאר ס'איז געשען א טשעינדזש, אבער אונז זעמער דן ווען די טשעינדזש איז געשען, פארלאזט מען זיך די חזקה אז די טשעינדזש איז געשען די שפעטסטע צייט ווען ס'איז שייך, איז דאך די קשיא וואס די אחרונים פרעגן, דאס איז דאך אייביג אזוי די דין אז חזקה קמייתא איז שטערקער פון חזקה דהשתא, און אפילו טאקע זעהן מיר קלאר יעצט דא א טשעינדזש אבער די דין פון חזקה וועט זאגן אז די טשעינדזש איז געשען די שפעטסטע, וואס למשל אין אונזער נידון וועט די דין חזקה זאגן אז די. די טשעינדזש אין די סטעטוס פון די מאן אז אז ער לעבט איז האט זיך געטשעינדזשט ערשט נאכדעם איז געשען די שפעטסטע ס'הייסט ס'איז שוין געשען נאכדעם וואס די גט איז שוין געגעבן געווארן ממילא פארוואס קען מען זיך נישט פארלאזן דא אויף די חזקה זייער שווער צו פארשטיין די ווערטער פון די ר"ן איז די טורי זהב פון יורה דעה אין סימן שצ"ז סעיף קטן ב' די טורי זהב האט דארט דן. אז לגבי וואס די מהר"ם מינץ זאגט לגבי אבילות אז איינער וואס האט א ספק ס'קומט אן צו אים א שמועה אז איינער פון זיינע קרובים זענען געשטארבן, און ס'איז א שאלה נאר מ'ווייסט נישט פונקטליך ווען יענער איז געשטארבן, ס'איז שוין דורכגעגאנגען שלושים פון די יום המיתה וואס טאמער ס'איז אין די שלושים דארף ער זיצן שבעה, טאמער אבער ס'איז נישט ס'איז א שמועה קרובה אבער טאמער ס'איז א שמועה רחוקה שוין נאך די שלושים דארף ער נישט זיצן קיין שבעה, איז די שאלה איז וויאזוי ס'איז דארט ווי אונז ווייסט מען נישט ווען ער איז געשטארבן. איז דער טורי זהב דארט דן אז וואס אז אז לגבי צו מען שטעלט דא אויף די חזקת חי אז וואס אז די מענטש איז געשטארבן די שפעטסטע ממילא קומט אויס אז די שמועה איז אנגעקומען איז נאך א שמועה קרובה נפקא מינה הלכה למעשה לגבי דיני אבילות די מהר"ם מינץ איז דן וועגן דעם זאגט די הייליגע טורי זהב זאגט רבי דוד הלוי אז וואס אז דא גייט מען זיך נישט פארלאזן אויף די חזקת חי פארוואס ווייל די חזקת חי איז דאך א חזקה העשויה להשתנות. ווייל קיינער לעבט נישט לעולם ועד, חזקת חי איז א חזקה וואס מען לעבט נישט לעולם ועד, און א חזקה, קודם שטעלט ער אוועק חזקת חי איז עשויה להשתנות, וואס איז אמת טאקע, און ממילא וויל ער טענה'ן אז דאס וואס חזקה קמייתא איז שטערקער פון חזקה דהשתא איז נאר ווען די חזקה קמייתא איז נישט קיין חזקה עשויה להשתנות, טאמער אבער די חזקה קמייתא איז א חזקה עשויה להשתנות, איז בכהאי גוונא גייט מען נישט נאך די חזקה קמייתא, בהאי גוונא גייט מען נאך די חזקה דהשתא, און ממילא אויב אזוי זאגט ער, איך קען דיר נישט העלפן די חזקת חי, קומט אויס א ריזיגע נפקא מינה, א ריזיגע חידוש, א ריזיגע נייעס אין די סוגיא פון חזקה, אז אפילו חזקה דהשתא און בדרך כלל די חזקה דקמייתא איז שטערקער ווי חזקה דהשתא, אבער ס'איז אלץ נאר ביי א חזקה שאינה עשויה להשתנות, א חזקה עשויה להשתנות איז העלפט נישט במקום ס'איז דא דא א חזקה דהשתא, ווען ס'איז נישטא קיין חזקה דהשתא, ווי למשל דף כ"ח, און ס'ווייסט מען נישט צו דער מאן איז געשטארבן צו נישט, איז דעמאלטס קען מען יא גיין אפילו א חזקה עשויה להשתנות איז אויך א חזקה דארף מען פארשטיין, אין אנדערע ווערטער, די טורי זהב זאגט נישט, מען קען הערן א חזקה עשויה להשתנות איז בכלל קיין חזקה נישט, ס'איז גארנישט, ס'איז בכלל נישט קיין חזקה, ווייל אביסל די געדאנק פון חזקה איז געבויט, ס'איז נישט קיין געדאנק אלס אלס א זאך וואס די שכל זאגט אז ווייל ווייל מען שטעלט, ס'איז נישט קיין בירור, אבער על כל פנים די הנהגה איז געבויט אויף א געוויסע נקודה ווען מען שטעלט אויף די סטעטוס קווא. און מ'קען טענה'ן סטעטוס קווא קענסטו נאר שטעלן אויף א זאך וואס די פשט איז מצד המצב אן זאל זיין עני שינוי דארף אזוי זיין ווייטער אבער דא איז דאך א חזקה עשויה להשתנות לכתחילה ליגט שוין א זאך אז דאס גייט זיך טשעינדזשן און ווער זאגט דעמאלטס שטעלט מען אויף די חזקה ווער זאגט שטעלט מען אויף די סטעטוס קווא איז על כל פנים איז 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 אבער ביי דעם איז די טורי זהב מחדש ניין אוודאי איז איז האט עס עפעס א שם חזקה אבער על כל פנים זאל זיך קענען שלאגען מיט די חזקה דהשתא קען זיך עס נאר שלאגען ווען ס'איז נישטא דא קיין חזקה זיך קען צו קענען שלאגן מיט די חזקה דהשתא קען עס נישט ס'קען נאר ווען ס'דארף זיך נישט שלאגן מיט גארנישט נאר וואס דען ס'האט מען א ספק קען די חזקה קמייתא דא אוועקשטעלן אן הנהגה אז מ'זאל זיך פירן אין די ספק. אבער דא ווי ס'שלאגט זיך מיט די חזקה דהשתא קען עס נישט, על כל פנים דאס איז די מהלך פון די טורי זהב, אבער על כל פנים קומט אויס א גרויסע חידוש, קומט אויס א חזקה קמייתא מיט חזקה דהשתא, איז חזקה דהשתא איז גובר איבער חזקה קמייתא, דשב שמעתתא דקצת, איך גיי נישט אריין אין הסברים האב איך געזאגט, ווייל דאן דארף מען אריינגיין אין די גאנצע סוגיא וויאזוי חזקות ארבעטן און יעצט איז נישט די שמועס, איך דערמאן, איך קען נאר דערמאנען מקומות און דערמאנען אז ס'איז שוין אסאך מאל געזאגט אז גיטין און קידושין איז ווי נישט ווי, איז דאך אויך תלוי אסאך מיט קנינים, על כל פנים אזוי מ'האט אמאל פארשטאנען קידושין איז זיכער אזוי, כ'מיין ס'געבט זיך אביסל א שער צו קנינים צו די סוגיות אין בבא קמא און צו בבא בתרא, על כל פנים איז די שב שמעתתא, די קצות החושן אין שמעתתא ג' פרק ח', ער איז מאריך צו מוכיח זיין ער דינגט זיך זייער שטארק און ער האלט נישט ווי דער ט"ז ער האלט אז חזקת חי העלפט אפילו במקום חזקה דהשתא, ער העלפט אפילו במקום העלפט אפילו במקום חזקה דהשתא, איי וויאזוי איז ער מיישב אונזער סוגיא, אויף דעם איז ער מסביר די קצות מיט זיין חריפות, אז דא איז דא נאך א חזקה, דא איז דא א חזקה פון א חזקת איסור לשוק, די פרוי האט דאך א חזקת איסור לשוק, ממילא קומט אויס איז דא דא א תרתי לריעותא, ס'איז דא א חזקה דהשתא מיט א חזקת איסור וואס שלאגט זיך קעגן די חזקה דמעיקרא, און ממילא דעמאלס טאקע איז די חזקה העשויה להשתנות איז שוואך, אבער דארט ווי ס'וואלט נאר זיך געשלאגן די חזקה דמעיקרא מיט די חזקה דהשתא וואלט ער געגאנגען נאך די חזקה דמעיקרא אפילו ס'איז חזקה עשויה להשתנות. ס'דא נאך א תירוץ וואס די רמב"ן אין דא אין דף ע"ח עמוד ב' אין די ריטב"א, די רמב"ן אין בית מדרשו, זיי זאגן אז די משנה רעדט מיט צוויי כיתי עדות המכחישין זה את זה, וואס דעמאלטס איז בכלל נישט דא קיין חזקה, דעמאלטס איז סתם א ספק אן קיין חזקה, ממילא פארשטייט מען זייער גוט די משנה פארוואס מגורשת ואינה מגורשת. על כל פנים שטייט אין די גמרא, אמר ליה רבי אלעזר, רבי אלעזר בן פדת האט געקלערט, געפרעגט לההוא סבא, וואס איז געווען א חלק פון, די גמרא זאגט שפעטער, געווען א חלק פון די בית דין פון רבי יהודה נשיאה, כשהריסוה לאלתר שהריסוה לאחר י"ב חודש, דהיינו, דארט באופן וואס ס'העלפט א תנאי פון לאחר י"ב חודש, וואס טייטש וואס אפילו אויב די מאן, אפילו אויב די מאן לעבט שוין נישט, אפילו אויב די מאן לעבט שוין נישט, יא, אפילו די מאן לעבט שוין נישט, אפילו די מאן איז געשטארבן אין די י"ב חודש, העלפט עס, העלפט עס, פארוואס? ווייל די גט איז שוין בעצם געגעבן געווארן, די גט איז שוין בעצם חל געווען מעכשיו, צו ווייל מ'האט געזאגט מעכשיו די פאל פון די משנה, צו לויט רבי יהודה נשיאה אפילו אן מעכשיו איז ממש א שטר מוכיח, די גמרא מסביר ער האט געקלערט די שאלה לויט, צו ער האט געפרעגט די שאלה אויף די מעשה פון רבי יהודה נשיאה, במעשה שהיה כך היה, אבער על כל פנים, בעצם די שאלה איז אויף די משנה, איז די שאלה איז צו די פרוי קען שוין גיין גלייך חתונה האבן גלייך, ווייל מען ווייסט דאך בעצם אז די תנאי גייט ווערן נתקיים, די מאן גייט נישט צוריק קומען י"ב חודש, און דערווייל ווייסט מען נאכנישט קיין וועג ווי א מענטש שטארבט זאל קענען צוריק קומען, איז דא אחרונים וואס פרעגן ס'אפשר זיין תחיית המתים, אבער יעצט נישט אריינגיין אין די שאלה, צו תחיית המתים הייסט בכלל די זעלבע מענטש קומט צוריק אז מען זאל קענען דן זיין די שאלה, אבער סתם אזוי די שאלה איז נישט קיין שאלה בדרך כלל, ווייל אין הלכה, ווען מ'איז דן הלכה איז מען נישט דן קיין מעשה ניסים, אונז גלייבן אלע ניסים, אבער ווען מ'איז דן הלכה קען מען נישט גיין מיט מעשה ווען ס'גייט געשען ניסים, על פי די געהעריגע טבע העולם איז נישטא אזא מין זאך, כ'מיין ס'איז אין כאן מקום בעצם צו די שאלה בכלל, ווייל על כל פנים איז דאס איז די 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 דאס איז די די דאס זאגט דא די גמרא, די גמרא קלערט א שאלה צו איז מותר לאלתר אדער נאך אדער נאר נאך י"ב חודש. תוספות בעצם שטעלט זיך פארוואס טאקע זאל נישט זיין מותר לאלתר. לכאורה וואס תוספות מיינט צו פרעגן איז אז אונז רעד מיר דא מעכשיו, צו גט זמן של שטר מוכיח הייסט עס ווי מעכשיו, נו, ווען מעכשיו די פשט דערפון איז אז בעצם ווען איז חל די גט? חל איז די גט איז חל גלייך. סך הכל די גט איז חל גלייך, נאר וואס דען, כ'האב געמאכט א כח, א תנאי, א כח, אז טאמער ס'וועט נישט געשען דאס און דאס, למשל איינער מאכט א גט אז נאר שירדו גשמים, איז בעצם די גט איז חל גלייך, טאמער ס'וועט נישט זיין ירדו גשמים מארגן למשל, איז דעמאלטס האב איך א כח המבטל מבטל די גט, אבער וויפיל ס'שטעלט זיך אוועק אז ס'איז געווען ירדו גשמים, איז נעכטן שוין געווען א גט, נעכטן שוין געווען א גט, ס'איז נעכטן שוין געווען א גט. און די קומט אויס בעצם די תנאי איז נישט די קיום התנאי מאכט די גט, די קיום התנאי איז אונז מברר וואס איז געווען נעכטן, אזוי די פשטות, אזוי די פשטות, און ממילא אויב אזוי זאגט תוס' פארוואס טאקע זאל נישט זיין מותר, טאמער דארף סך הכל האבן נישט פאר די חלות, די חלות איז בעצם חל יעצט, פשוט איך ווייס נישט, נארמאל קען איך יעצט נישט וויסן וואס וועט זיין שפעטער, אבער דא קען איך יא וויסן ווייל דער מאן איז געשטארבן, ס'איז נישט מעגליך במציאות ער זאל צוריק קומען, ער גייט נישט צוריק קומען י"ב חודש, פארוואס קען נישט די פרוי זיין גלייך מותר? תוס' זאגט אין הכי נמי ס'איז נאר א דין דרבנן. זאגט ס'איז נאר א דין דרבנן, עיין שם תוס' איז מסביר די חששות פארוואס טאקע, אבער ס'איז נאר א דין דרבנן. אזוי זאגט תוס'. דער ר"ן זאגט נישט אזוי, דער ר"ן זאגט ס'איז א ספק דאורייתא. פארוואס זאגט דער ר"ן? ווייל די דעת פון די מאן איז געווען זאל נאר חל זיין לאחר מיתה, נאר די דעת פון די מאן איז געווען זאל נאר חל זיין נאך י"ב חודש, און ממילא איז ווילאנג ס'איז נאכנישט ווילאנג ווילאנג ס'איז נאכנישט דורך י"ב חודש איז א ספק דאורייתא. ר' שמעון, ר' שמעון אין שערי יושר אין שער ב', פרק י', איז מוכיח אין דעם א חידוש וואס האבן געלערנט נעכטן באריכות, ר' שמעון פרעגט איך פארשטיי נישט וואס זאגסטו יעצט, וואס הייסט וואס הייסט די דעת זאל חל זיין נאר לאחר י"ב חודש, ער זאגט דאך קלאר מעכשיו, און מעכשיו איז דאך חל יעצט, זאגט דאך ר' שמעון שקאפ אז פון דא זעט מען אז אפילו א תנאי דעל מנת ארבעט נאר מכאן ולהבא למפרע, וואס האבן מיר נעכטן גערעדט, ווי די שיטה פון די בעל העיטור אז מען קען צולייגן תנאים נאך די נאך די מעשה פאר די קיום התנאי, און ממילא ממילא זאגט ר' שמעון אז וויבאלד ס'ארבעט מכאן ולהבא למפרע אבער ס'ארבעט נישט אויטאמאטיש למפרע, קען זיין אז מ'דארף האבן די קיום בפועל, און ווילאנג איך האב נישט די קיום בפועל לאחר י"ב חודש איז נישטא דא קיין גט. די אמת איז אז די יסוד זאגט שוין די מגיד משנה אין פרק ח' אין הלכות גירושין הלכה כ"ה, די מגיד משנה זאגט עס בשיטת הרמב"ם, נאך אויפמישן די מגיד משנה א רגע נאר פרק ח' אין הלכות גירושין הלכה כ"ה מיט. נישט. סתם פון די שאלות הגמרא דא קוקט אויס אז ס'איז נישט קיין ענין פון חשש. ניין ס'איז אבער על כל פנים אזוי לערנט תוס' איך האב עס נישט נישט אינווענטעד די פשט. יא יא. קיצור, איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע שמועס, אבער די מגיד משנה זאגט בעצם די יסוד, ווייל די מגיד משנה זאגט דארט אז ווען איינער גט למשל א פרוי על מנת שתתן איך ווייס ריש זוז און ער איז געשטארבן, איז קענען זי עס נישט געבן פאר די יורשים אפילו למעשה, און למעשה איז דאך קלאר אז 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 ס'וועט קיינמאל נישט ווערן מקוים די תנאי, אבער למעשה איז איז אפילו טאקע. בכח איז דא דא א גט, אזוי זאגט די מגיד משנה אין די לשון, אבער בפועל איז נישט דא די גט ווילאנג ס'איז נישט דא ווילאנג ס'איז נישט דא למעשה די קיום התנאי. און דאס איז די ווערטער וואס די מגיד משנה נוצט, און ער זאגט ודבר זה מורה לנו השכל רבינו, אזוי זאגט די מגיד משנה ווען ער זאגט די יסוד. און איך וויל מסביר זיין וואס ער מיינט דא, וואס מיינט, איך האב שוין דערמאנט פריער די שורה אויף די בלאט, וואס הייסט ודבר זה מורה השכל רבינו, וואס וואס וויל ער דא? און דאס האב איך געזאגט פריער אז בעצם דארף מען וויסן אז די מהלך, די מהלך, די מהלך וואס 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 ער זאגט, וואס זאגט בעצם די מגיד משנה, לאמיך פארליינען די לשון, די דאס בעצם די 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 לשון, אנטשולדיגט איך האב פריער געזאגט נישט גוטע מראה מקום, די לשון מגיד משנה איז פרק ח' מהלכות גירושין הלכה כ"ב, וואס דארט זאגט ער אזוי, אמר לה הרי זה גיטך על מנת שתתנני לי מאתים זוז, ולא קבע זמן, נישט קובע געווען קיין זמן. ומת קודם שתתן, איז אינו יכול ליתן ליורשין, פארוואס? זאגט דער רמב"ם, שלא התנה עליה אלא שתתן לו, ולא בטל הגט, שהרי לא קבע זמן, און די גט איז נישט בטל ווייל האט נישט קובע געווען א זמן. די שאלה איז, איך פארשטיי נישט וואס זאגסטו יעצט, אונז ווייסן דאך בוודאי אז זי וועט נישט קענען מקיים זיין די תנאי בשום אופן ווייל ער איז דאך געשטארבן, און די נתינה פאר די יורשים זאגט דער רמב"ם אז ס'העלפט נישט, איז פארוואס ווערט נישט די גט בטל בוודאי? וואס ווערט נישט די גט בטל בוודאי? ענטפערט דער מגיד משנה אין אזא לשון, לאמיר הערן די לשון. וזה הדין הוא בעי דלאיפשטא בגמרא דילן אם מותרת תיכף כשמת או לאחר זמן ואומר הרי זה גיטך מעכשיו אם לא באתי מכאן עד שנים עשר חודש ומת בתוך שנים עשר חודש והולכין בו להחמיר וכו'. ומתבאר מזה, שאף על פי שאי אפשר שיתבטל תנאי בשום פנים, דכיון שמת ודאי לא יבוא, אף על פי כן, אינה מותרת ואין מחזיקין אותה בגרושה עד שיהא מקוים בפועל, ואף כאן, אף על פי שאי אפשר שתתקיים התנאי בשום פנים, כיוון שמת הבעל, אין מחזיקין הגט בבטל כדי שתוכל להתייבם, עד שהתנאי מבוטל בפועל, ואי אפשר להיות מבוטל בפועל כיוון שלא קבע זמן, לפיכך חולצת ולא מתייבמת. דהיינו, אז די מגיד משנה זאגט אז וואס? אז אין הכי נמי בכח, בכח, אין הכי נמי בכח, ס'דא א חילוק פון בכח און בפועל, און ממילא אין הכי נמי אז בכח איז בעצם ווייס איך קלאר וואס גייט דא געשען, אבער די בפועל האב איך נאכנישט, און ממילא איז דא א חילוק פון בכח און בפועל, וואס דאס איז דאס איז א א וואס דאס באוואונדערט די מגיד משנה, וזה דקדוק נפלא מורה על שכל רבינו, און די איידיע פארוואס ער קאכט זיך אזוי אין דעם, דאס וויל איך ארויסברענגען. דאס איז קלאר אז, ווייסט קלאר, וואס איז קלאר, מ'קען נישט זאגן קלאר, אבער אנעם, ס'איז שטארק משמע פון חזל אין אסאך פלעצער אז חזל האבן שוין עומד געווען אויף די געדאנקען פון חילוקים פון בכח און בפועל, וואס דאס איז זייער א פילאזאפישע מושג פון מסביר זיין חילוקים פון בכח און בפועל, ווי מ'האט געשמועסט, למשל ווען חזל זאגן די סברה אין יבמות, די חזל נאך זאגן א לשון. התם פומיה כאיב ליה איז ווי די גמרא מסביר אז ס'איז נישט דא בעצם קיין חסרון בדיבור ס'איז נאר פומיה כאיב ליה אדער חזל זאגן א לשון אריא דרביע ליה וואס די אלע זאכן קומט צו זאגן אזא זאך אז בעצם די זאך דא במציאות ס'איז נאר דא א זאך בפועל וואס איז מעכב זיך משתמש זיין מיט דעם קומט למשל א מורא'דיגע חידוש פון חזל איך געב א דוגמא איך וויל נישט אריינגיין יעצט אלע דוגמאות איך געב א דוגמא די הלכה איז מבריח ארי מנכסי חברו איז פטור. פארוואס הייסט עס נישט ווי א יורד לתוך שדה חברו שלא ברשות, וואס סוף כל סוף איך האב דאך הנאה מוז איך באצאלן פאר יענעם די יציאה אדער די שבח, ווייל די פשט איז זאגט מען ווייל ביי יורד לשדה חברו שלא ברשות למעשה האט ער אים מכניס געווען א זאך בעצם, ער האט אים געגעבן א נייע זאך בעצם, אבער מבריח ארי זאגט מען אז בעצם האט ער געהאט א קנין אויף די זאך אן דעם פאר דעם אויך, בפועל איז געווען דא א לייב איז דא געקומען, אקעי האסט געמאכט פאר מיר די בפועל. אבער די בכח, בכח האב איך שוין, איך האב שוין די בכח, ממילא אויב אזוי קומט אויס האסט נאר אוועקגענומען א סיבה צדדית, ממילא אויב אזוי הייסט נישט איך האב באקומען עפעס פון דיר, דאס איז דאך א משונה'דיגע חידוש די חזל קוקן אן א זאך, דאס איז בעצם נוצט, דאס איז בעצם גענוצט די טערמס פון בכח און בפועל, אבער מיט א שפראך פון א פשוט'ע מין שפראך, אזוי ווי צוויי מענטשן אויפן גאס רעדן, אבער אריא דרביע פומיה דכאיב ליה, אבער בעצם איז א פילאזאפישע טערם די חילוק פון בכח און בפועל. הרב עמיאל איז זייער פארנומען מיט דעם אין זיין ספר דרכי הקנין, מידות לחקר הלכה, מידה י ד, די גאנצע סימן פון בעצם בפועל, מען קען ברענגען צו דעם נאך ראיות, א ריטבא ראש השנה י ב, מ'וועט יעצט נישט אריינגיין אין די יסוד, ווען חזל האבן עומד געווען אויף די חילוק פון בכח און בפועל, אבער למעשה חזל נוצן נישט די טערם פון בכח און בפועל, אבער די מגיד משנה די ערשטע וואס זאגט אין רמב ם זאגט ער די פילאזאף די מגיד משנה די חילוק פון בכח און בפועל, ממילא פירט ער אויס נאך וואס ער זאגט די חילוק, וזה דקדוק נפלא מורה על שכל רבינו, דאס ווייזט אויף די שכל רבינו מיינט אז די פילאזאפיע פון רבינו, ווי דער רבינו מיט זיין דרך מיט זיין דרך וואס ווייסט אז דער רמב ם איז דאך די גרויסע פילאזאף, אזוי האט ער אויך מנתח געווען סוגיות אין שס. פיין. הערשי, שייך צו מאכן א קאווע? יא. שכוח. על כל פנים, פיין, דאס איז וואס איז בנוגע די סוגיא. יעצט לאמיר גיין צו די סוגיא וואס האבן געלערנט היינט. למעשה האבן מיר געזען די גמרא, די גמרא ברענגט אראפ די, יעצט לאמיר גיין ווייטער צו די סוגיא, על כל פנים, אונז האבן געלערנט די גמרא, די גמרא ברענגט די משנה וואס שטייט כתבו ותנו גט לאשתי, אויב ס'לא באתי עד י ב חודש, די מחלוקת רבי יוסי און די חכמים, צו וואס, צו מ'קען שרייבן בתוך הזמן, בתוך הזמן, אוודאי געבן קען מען נישט, מ'קען נישט געבן בתוך הזמן, נאר געבן די גט איז נאר נאך ס'איז דורך י ב חודש, אבער, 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 אבער דאס האט ער דאך געזאגט, אז נאר אם לא באתי י ב חודש זאל מען געבן די גט, על כל פנים, אבער על כל פנים די שאלה איז לגבי די כתיבה, צו די כתיבה קען מען שוין שרייבן בתוך הזמן. די גמרא מסביר אז די גאנצע מחלוקת ר' יוסי חכמים איז ווייל ער האט איבערגעדרייט די סדר, ער האט געזאגט כתבו ותנו גט לאשתי אם לא באתי עד י ב חודש, טאמער האב איך געזאגט פארקערט אם לא באתי עד י ב חודש כתבו ותנו גט לאשתי איז ר' יוסי אויך מודה אז סיי די כתיבה סיי די נתינה, ס'הייסט נישט נאר די נתינה די כתיבה אויך קען מען נישט שרייבן בתוך הזמן. אבער דא האט ער דאך איבערגעדרייט, ער האט געזאגט כתבו ותנו אם לא באתי, ממילא זאג איך אז פשט איז כתבו בתוך י ב חודש, ותנו אם לא באתי לאחר י ב חודש, אזוי זאגט די גמרא. על כל פנים דאס איז דעת רבי יוסי. פרעגט דער רמבן וכל בית מדרשו, דער רשב א, דער ר ן, דף ע ה, פרעגן זיי, איך פארשטיי נישט בכלל, וויאזוי העלפט בכלל אזא תנאי? וויאזוי העלפט בכלל אזא תנאי פון כתבו ותנו גט לאשתי אם לא באתי י ב חודש? דער פאל וואס רבי יוסי און די חכמים קריגן זיך. אונז האבן דאך א כלל, כדי א תנאי זאל חל זיין, דארף זיין א תנאי קודם למעשה, און דא איז דאך די תנאי איז לא באתי, די מעשה איז כתבו ותנו גט לאשתי. דא האט ער דאך איבערגעדרייט, ער האט געזאגט קודם די מעשה, יא נפתלי קודם די מעשה, נאכדעם די תנאי, קודם געזאגט וואס, הרי זה כוזו ותנו, און נאכדעם זאגט ער אם לא באתי. איז די אמת די שאלה איז דא אויף אסאך משניות'ן, אסאך משניות'ן שטייט די תנאי, שטייט די תנאי קודם די מעשה, שטייט די תנאי נאך די מעשה, שטייט קודם מעשה קודם די תנאי, שטייט נישט תנאי קודם די מעשה. און די ראשונים האבן שוין געפרעגט די קשיא, דאס האבן מיר שוין געשמועסט אין ראשונים דף ע"ה, תוס' פרעגט די קשיא, און תוס' איז דארט מסביר א יסוד וואס אלע ראשונים זאגן אז די תנא איז נישט מדייק געווען בלשונו ווען ער איז נישט עוסק בדיני התנאים האט ער נישט מדייק געווען לשונו, ס'איז מער לישנא קלילא צו אנכאפן קודם די מעשה נאכדעם די תנאי, און ממילא וויבאלד ער איז נישט עוסק יעצט אין הלכות תנאים שרייבט אסאך מאל על פי סדר וואס ס'העלפט נישט בדין, מ'קען נישט מדייק זיין מיט דעם, ווער ס'געדענקט האבן גערעדט וועגן דעם מסביר זיין אביי מיט רב אדא בר אהבה מיט רבא, על כל פנים פיין. פרעגן אבער די ראשונים א קשיא. אבער די קשיא פון די ראשונים איז א זייער א גוטע קשיא נאך אלץ, פארוואס? ווייל אונזער משנה קען מען דאך נישט אזוי לערנען פשט, ביי אונזער משנה איז דאך קלאר אז די סדר איז מעכב, די גאנצע שיטה רבי יוסי איז דאך ווייל ער האט איבערגעדרייט די סדר, ווייל ער האט מקדים געווען כזבו ותנו פאר אם לא באתי, איז מיט דעם האט איבערגעדרייט די סדר איז עס מפרש אז ער איז מסכים מ'זאל שרייבן בתוך י"ב חודש, איז דא אז די כזבו ותנו איז דווקא דא קומט די קשיא ווי איז בכלל שייך זיי העלפן דיני תנאים אונז האבן דאך א כלל אז דארף זיין תנאי קודם למעשה, און ווי קען זיין דא אז ס'העלפט דא דאך תנאי קודם למעשה? אויף דעם זענען די ראשונים מחדש א מורא'דיגע חידוש, די ראשונים זענען מוכיח פון דעם, וואס אונז גיימער מסביר זיין אביסל, די ראשונים זענען מוכיח פון דעם אז ביי תנאי פון שליחות, מ'רעדט דאך דא, מ'רעדט דאך דא פון, מ'רעדט דאך צו א שליח, ער זאגט דאך פאר די שליחים כתבו ותנו, א תנאי ביי שליחות דארף נישט האבן משפטי התנאים, אנדערע ווערטער אזוי, אמת, ס'ארבעט טאקע נישט משפטי התנאים, ס'ארבעט טאקע נישט, ווייל דא האט ער דאך בעצם מקדים געווען, הערשט ס'ארבעט? ס'ארבעט טאקע נישט משפטי התנאים, ווייל דא האט ער דאך בעצם מקדים געווען די מעשה צו די תנאי, דא האט ער דאך בעצם מקדים געווען די מעשה צו די תנאי, אבער שליחות, די לשון הראשונים איז אזוי. אין נעשה שליחו אלא במה שנראה מתוך גילוי דבריו, זאת אומרת, שליחות איז ער נאר א שליח צו וואס יענער האט אים געזאגט, און וואס יענער האט אים נישט געזאגט איז ער נישט קיין שליח, ממילא דא די תנאי קען העלפן אפילו אן משפטי התנאים. אין אנדערע ווערטער, וואס איז אונזער שאלה געווען? אז דא איז תנאי, דא פעלט אז די מעשה איז קודם די תנאי, משפטי התנאים דארף זיין תנאי קודם די מעשה. אמת, די סיבה וואס דא העלפט דא איז נישט אלס משפטי התנאים, משפטי התנאים איז דא נישט בסדר, ווייל דא איז נישט געווען די תנאי קודם די מעשה. אבער ביי שליחות העלפט עס תנאי אפילו ווען ס'איז נישט אויסגעהאלטן מתוך משפטי התנאים. אזוי ווי מ'האט יעצט איבערגעזאגט פון די ראשונים. און פארשטייט זיך מ'דארף מסביר זיין וואס מיינען זיי דא בכלל. לכאורה אונז זעהן מיר נישט בכלל ווי מען קען אויפטוהן א חלות אין כל התורה כולה, מען קען אויפטוהן א תנאי אן משפטי התנאים. וואס איז מינוי שליחות אנדערש פון אלע אנדערע פלעצער? וואס פשט אז ביי מינוי שליחות דארף מען נישט צוקומען צו משפטי התנאים? איז בעצם די ראשונים זאגן דאך בעצם ווערטער, ביי שליחות ביסט נישט קיין שליח אויף וואס ער זאגט נישט, אבער איך דארף עס אביסל מער מסביר זיין וואס דאס מיינט. און לכאורה למעשה וויפיל ער האט געמאכט א מינוי שליחות, איז פארוואס זאל זיין אנדערש בכל מקום אז מען דארף צוקומען צו דיני התנאים אן משפטי התנאים איז נישט דא קיין תוקף פון א תנאי. איז כדאי צו פארשטיין ווען מען דא אביסל מער אריינגיין אין די נושא פון שליחות, שוין כמה פעמים גערעדט, און נישט איבערגיין אלע יסודות וואס האבן גערעדט, נאר איבערגיין מיט א שטיקל חידוש וואס די אחרונים, גדולי האחרונים, בעצם הייבט זיך שוין אן פון די שער המלך, סוף הלכות מעילה, אבער שפעטערדיגע אחרונים, שוין איבערזאגן די נעמען, וואס זיי האבן דעוועלאפט די חידוש און מער מייסד געווען די חידוש, מער ארויסגעברענגט, און ס'איז א חידוש וואס איז א מילתא דמסתברא, אוועקגעשטעלט וויאזוי שליחות ארבעט, און ממילא טאמער מ'פארשטייט די הסבר, זיי רעדן נישט לגבי מסביר זיין אונזער סוגיא, זיי רעדן לגבי מסביר זיין די סוגיא פון אין שליח לדבר עבירה, וואס עס איז בעצם א שווערע נושא צו פארשטיין וואס איז פשט אין אין שליח לדבר עבירה, איז לויט זייער הסבר וועט מען פארשטיין דא אויכעט וואס די ראשונים ענטפערן דא אז מ'דארף נישט צוקומען צו משפטי התנאים דארט ווי די נידון איז א נידון פון שליחות. אזוי ווי איך האב געזאגט, יסוד הדין איז די אחרונים קומען מבאר זיין די דין פון אין שליח לדבר עבירה. די יסוד הדין שטייט שוין אין שער המלך, שער המלך, סוף הלכות מעילה, און מ'האט מאריך געווען אין דעם אין ספר זכרון וזאת ליהודה אות ח', וואס ער ברענגט אראפ פון כתב יד, חידושים פון רבי איצעלע, רבי איצעלע פאנאוויטשער, איך האב שוין אמאל איבערגעזאגט אז מ'פלעגט זאגן אינדערהיים, אין ליטע פלעגט מען אינדערהיים אז אויב מ'וועט מאכן א ישיבה, איז ישיבה גדולה וועט רבי חיים בריסקער געבן די שיעור, אבער אין די קיבוץ, וואס קיבוץ העכער שיעור דארט וועט רבי איצעלע פאנאוויטשער געבן די שיעור. על כל פנים איז רבי איצעלע, רבי איצעלע, רבי יעקב יצחק ראבינאוויטש, איז רבי איצעלע פאנאוויטשער, על כל פנים איז רבי איצעלע, איז רבי איצעלע, רבי איצעלע חידושי הגאון רבי איצעלע וואס איז געדרוקט אין ספר זאת, ספר זכרון וזאת ליהודה אות ח'. די סטייפלער אין קהילת יעקב אין קידושין אין סימן ל"ט, אות א', ר' שמואל אין שירי ר' שמואל, אות רכ"ב, זיי זענען מחדש אז ביי שליחות, ביי שליחות איז דא א מציאות פון שליחות, די מציאות פון א שליח, וואס אן דעם מציאות קען נישט ארבעטן בכלל די סוגיא פון שליחות. שוין מסביר וואס דאס מיינט און קודם זאגן די ווערטער. די ס'איז דא א מציאות פון שליחות, און די גאנצע מציאות פון שליחות איז אז די שליח טוט די רצון המשלח. אויב די שליח ארבעט דא, ער איז פועל דא, נישט מחמת די רצון משלח, פעלט אין די עיקר מהות פון א שליח. דהיינו, חוץ פון די חלות שליחות וואס די שליח באקומט אז ער קען עקטן ווי א שליח, דורך דעם די מינוי השליחות איז חל אויף דעם פון שליח, איז אויך דא א מציאות פון שליחות. די מציאות פון שליחות איז, וואס מיינט שליחות? דעפינישן, א מענטש וואס טוט עפעס לצורך המשלח. אויב די עשייה איז נישט לצורך משלח, פעלט אין די גאנצע מהות פון שליחות, און ממילא איז עס מעכב און ס'פסל'ט אפ די גאנצע שליחות. און זיי זענען מסביר מיט דעם די נושא פון אין שליח לדבר עבירה וואס חזל זאגן דברי הרב ודברי התלמיד דברי מי שומעים, פרעגן זיי וואס גייט מיך אן, ער האט געדארפט אויסהערן די קול הקדוש ברוך הוא, סוף כל סוף האט ער מסכים צו זיין א שליח, זענען זיי מסביר די פשט איז וויבאלד, דאס איז שוין אביסל א פשעטל וואס זיי זאגן, אבער די יסוד הדברים וויל איך ארויסנעמען נישט בנוגע אין שליח לדבר עבירה אלא בנוגע אונזער סוגיא, דאס איז שוין אביסל א פשעטל, אבער זיי זאגן אזוי, וויבאלד די גאנצע מהות פון א שליח איז צו טון רצון המשלח, און דא באמת אויב ער וואלט געוואלט טון א צווייטנס רצון וואלט ער געדארפט אויסהערן קול הקדוש ברוך הוא, ווייל דברי הרב ודברי התלמיד דברי מי שומעים, און נאך אלץ ער טוט עס איז א סימן ער טוט עס נישט צו סעטיספייען א צווייטנס רצון, ער טוט עס פאר זיך אליינס, ווייל אין אדם חוטא ולא לו, אלא מאי ער טוט עס פאר זיך אליינס, ער טוט עס לצורך עצמו, ממילא איז אויב ער עקט לצורך עצמו, דאס פסל'ט די גאנצע מהות פון שליחות. די מהותו של שליח איך טוה עס פאר יענעמ'ס רצון. על כל פנים, איך וויל נישט יעצט אריינגיין בנוגע אין שליח לדבר עבירה, על מקומו ווען מיר רעדן דערפון אין בבא מציעא, אבער די עיקר חידוש וואס מען קען נוצן איז איין נקודה. זיי זענען מחדש אז די מושג פון שליחות איז איך בין פועל מחמת רצון המשלח. דאס איז די מושג פון א שליח. כאטש אזוי, אונז האבן גערעדט אסאך מאל וויאזוי ארבעט שליחות, זיי מסביר געווען ס'איז דא צוויי מהלכים יסודיים, שליחות ארבעט בתור אז איך קוק אן, אז כ'האב דא זיך משכפל געווען, כ'האב דא געמאכט א א כפיל, כ'האב געמאכט, וויאזוי רופט מען דאס אין ענגליש? פאוער אוו אטורני, ניין? נישט א, ניין, וויאזוי רופט מען אין ענגליש? אזוי ווי סאדאם חוסעין האט געהאט נאך אפאר אזעלכע מענטשן אויסזען אזוי ווי אים, וויאזוי רופט מען זיך אן? ווער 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 ווייסט נפתלי, אפשר קען אים דא העלפן, וויאזוי רופט מען עס אן? א דאבל, ער האט געמאכט אזעלכע דאבלס, יא? אזא דאבל האט ער געהאט אזוי ווי ער האט געהאט אזעלכע דאבלס, און די פשט שליחות איז אזא מין זאך, מען קען זיך אזוי ווי אימפערסאנעיטן און מאכן, און שוין מסביר געווען אז ס'דא אזא מין מציאות מען קען מאכן אזא מין זאך, איז דאס איין מהלך, געזען אמאל א מאמר פון הרב הערצאג זכרונו לברכה וואס וואס ער האט א לאנגע מאמר אין ענגליש וואס ער ברענגט אזוי ווי ער ווייזט אויף ווי און ער איז דאך געווען א ליגעל סקאלער אויך חוץ פון דעם וואס ער איז געווען א גאון אדיר איז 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 האט ער א גאנצע מאמר ענגליש וויאזוי וויאזוי ער ווייזט אויף אין געוויסע אמאליגע ענשענט לאוס ווי ס'ארבעט אזא מין זאך מ'קען מאכן א קאפי פון זיך אליינס אזוי ווי מ'קען זיך משכפל זיין איז על כל פנים דאס איז איין מהלך פון שליחות, אדער איז דא א מהלך וואס שטייט שליחות אז שליחות איז נישט מער ווי די מענטש ברייטערט אויס זיינע יד אזוי ווי א ידא אריכתא אזוי ווי א ידא אריכתא, און דאס איז צוויי מהלכים, אונז האבן מסביר געווען אז אין די צוויי מהלכים איז דא ביידע זאכן, ס'איז דא סיי די נקודה פון power of attorney וואס ער רופט ווערט אנגערופן די אחרונים מסירת כח, סיי די נקודה פון יחוס מעשה, אבער יעצט גייען מיר נאך טיפער, דאס הייסט אונז האבן אויפגעבויט אזוי ווי אז די וועג וויאזוי די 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 דרך ההיגיון, די וועג וויאזוי די לאגיקע פון שליחות ארבעט, אז ס'איז דא אזוי ווי ס'איז דא, לאמיר עס לייגן אזוי א באקס פון אויבן, איז דא אדער אדער קוקסט עס אן שליח שהוא כמותו ממש, ממש כגופו ממש, ער קען זיך ער קען ער קען ער קען עמבאדיען אין זיין באדי א צווייטן, אזוי ער קען זיך קאפיען און זיין א צווייטן, אדער האבן מיר געזאגט אז מ'קען מ'קען אנקוקן שליחות אזוי ווי אז איך מיין הענט ווערט אויסגעברייטערט, מיין יד ווערט מורחב, א לאנגע הענט פון בת פרעה, דאס האבן מיר געהאט די צוויי וועגן, און און אונטן די צוויי וועגן איז דא א שאלה יחוס יחוס מעשה מתייחס מסירת כח, וואס סתם א עידזשענט אדער די פשט איז אז דא דא א פאוער אוו אטורני, וואס דאס ביידע זאכן זענען אמת וואס די חכמים האבן געפרואווט, און אונז האבן מסביר געווען אז דאס איז שוין א דאס איז שוין א פרט, אבער ס'הייבט זיך אן מיט די צוויי וועגן די מרכזי'דיגע וועגן. יעצט זאגן אונז אז העכער דעם, אן טאפ פון דעם, איז בעצם דא א זאך וואס מען דארף צוקומען, נישט קיין נפקא מינה וויאזוי מען לערנט, יא, דארף מען קוקן די בנין, אן טאפ פון דעם איז דא א זאך וואס יעדער איינער מסכים, וואס דאס איז אז א שליח מהותו של שליח, זיי קענען בכלל דן זיין, זיי קענען בכלל דן זיין למשל לויט די צד אויף וואס אז איך קען מאכן איינער זאל זיין אזוי ווי מיין כפיל, איינער זאל זיין מיין דאבל, אבער אבער וויאזוי קען איך עס מאכן ווייל ס'דא א סוגיא פון שליחות, אבער די ערשטע זאך דארף זיין ער זאל קענען בכלל עקטן ווי מיך, דארף זיין אז ער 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 האט די געדאנק אז ער טוט רצוני, אויב נישט הייבט זיך שוין די גאנצע זאך פון שליחות. די זעלבע זאך אויב מיר זאגן ניין ס'ארבעט נישט אז איינער דאבלט זיך, און אויף זען ס'ווערט אזוי ווי ידא אריכתא, יא אבער אלץ אויף איינע וואויל, אבער ס'דארף קודם זיין ער טוט מיין שליח, אויב נישט אויב ער טוט מיין רצון, אויב נישט הייבט זיך נישט אן בכלל די עסענס פון שליחות. טיפער פון דעם איז עס האט צוטון וואס האבן געשמועסט אמאל ווייל די גאנצע פוינט פון די אינסטיטושען פון שליחות איז אז צו געבן אז דער מענטש זאל האבן א א ווייטערדיגע וועג ער זאל נישט דארפן אלעס טון אליינס יא אבער פארשטייט זיך דארף איך עס נאר געבן אויף א זאך וואס יענער איז אינטערעסירט יענער נישט אינטערעסירט הייבט זיך נישט אן די גאנצע בנין נפל היסוד נפל הבנין יא סאו מען זאל זיי ארבעטן זיך יסודות די ערשטע יסוד איז די עסענס פון שליחות די אחרונים זענען מחדש אז די מציאות פון שליחות איז פאר די חלות פון שליחות די מציאות פון שליחות איז עושה רצון המשלח. און יעצט איז זיך מחיל א חלות פון מינוי, צו די מינוי מאכט אים ממש כגופו, צו נאר ידא אריכתא, מסירת כח, יחוס מעשה, איז אלץ פרטים וואס קומען ארויס, אבער דאס איז די גג, די שירעם אזוי ווי פון די גאנצע זאך, דארף קודם זיין די נקודה, יא, איז ממילא. מיט דעם וואס זיי משיג אין די סוגיא פון אין שליח לדבר עבירה איז שוין אביסל פשעטלדיג על כל פנים, באט דאס איז די יסוד זיי האבן מחדש געווען. לויט דעם איז מובן לנו באופן מופלא בית מדרשו של הרמב"ן וואס זיי האבן געזאגט אז ביי שליחות בשליחות בתנאי קען עס העלפן אפילו אן די דיני שליח, פארוואס? ווי זיי האבן געזאגט שלא נעשה שליח אלא מה שנראה מתוך גילוי דבריו, דהיינו, ביאור הדברים, יעצט איז מען שוין קלוגער געווארן יעצט לאמיר רעדן די ביאור הדברים, ברגע וואס דער משלח האט מגלה געווען אז ער וויל נאר די שליחות במקרה מסוים, אבער אין א אנדערע אופן וויל ער נישט, אפילו עס וועט נישט העלפן מחמת משפטי התנאים, מצד דעם מצד משפטי התנאים וועט נישט חל זיין דאס, און די שליח בעצם וועט זיין א שליח בכל אופן, אזוי ווי אזוי א מענטש נעמט זיך אן נעמט זיך אויס א תנאי אן משפטי התנאים, אבער אויב די שליח וועט נישט טון ווי דער משלח האט געזאגט, איז קומט אויס אז די שליחות ווערן בטל, פארוואס? ווייל היות דער משלח האט למעשה מגלה דעת געווען אז ער וויל די שליחות נאר מיט א געוויסע תנאי, איז א שליח וואס טוט נישט על פי דיני התנאים איז מגלה, על פי די דיני התנאי איז ער מגלה אז ער טוט נישט רצון המשלח, און דאס איז מעכב די עיקר דין פון שליחות. איז לויט דעם קומט אויס א מורא'דיגע חידוש, אז לויט דעם קומט אויס אז דער משלח וועט קענען זאגן זיין תנאי אפילו נאך די מינוי השליחות. ביי קנינים, איבעראל וואס ס'ארבעט א תנאי, אפילו ווען ס'איז אויסגעהאלטן משפטי התנאים, דארף דאך זיין אין די רגע פון די חלות, אז נאך די חלות קען שוין נישט אויסנעמען קיין תנאים, יא ר' נפתלי? אבער דא וויבאלד די תנאי ארבעט נישט מצד הלכות תנאים, די תנאי ביי שליחות ארבעט ווייל די משלח איז מגלה רצונו, און די שליח מוז פועל זיין על פי רצון המשלח, און קען די משלח מגלה זיין רצונו שפעטער אויכעט. על כל פנים, דאס איז די חידוש אין די אחרונים, לויט דעם פארשטייט מען זייער גוט בית מדרשו של הרמב"ן, וואס דער רשב"א איז בתוכם, און די אמת איז אז די חידוש איז געבויט אויף א רשב"א, ס'איז ממש די רשב"א די בית מדרש של הרמב"ן איז לשיטתו, די חידוש אז די שליח דארף אייביג זיין פועל על פי רצון המשלח, און המשלח קען וועגן דעם מגלה זיין דעתו אחר כך, קען מען לערנען פון די רשב"א אין דף ל"ב, ווער ס'געדענקט דף ל"ב האט מען געהאט א רש"י אז באופן וואס לצעורה קא מכוון, די מאן זאגט פאר די שליח זאל נישט געבן די גט פאר די פרוי לזמן מסוים און ער האט נישט אינזין צו מבטל זיין די שליחות, ער וויל נאר מעכב זיין, אפהאלטן, מצער זיין די פרוי ביז דערווייל, ער וויל נישט זאל יעצט איבערגעבן די גט, לערנט רש"י, היות ער האט נישט אינזין צו מבטל זיין די שליחות, קען די שליחות גיין אויפטון וואס ער וויל אויפטון, ווייל איך דארף נישט האבן די דעת פון די משלח, איך דארף האבן אז ער זאל זיין א שליח, אבער טאמער דו ביסט נישט מבטל געווען די שליחות גייט מיך עס נישט אן אפילו ער איז נישט אינטערעסירט יעצט צו גט'ן. אויף דעם האט דער רשב"א געטענה'ט אפילו ער האט נישט מבטל געווען די שליחות, היות די שליח ווייסט אז דער משלח וויל נישט די מסירת הגט, קען די שליח גיין נישט גיין דא אויפטון. וואס די נקודה? לכאו' דאך רש"י גערעכט אז כל עוד דער משלח האט נישט מבטל געווען די שליחות, דער וואס די שליח משלח וויל מצער זיין די פרוי, וואס האט עס א קשר מיט די שליח? זאל ער טון וואס ער וויל, ער האט דאך די כח פון שליחות, ס'איז דאך נישט פוקע קיין שום זאך נישט. אבער לפי דרכו של אחרונים די הסבר זייער פשוט, א שליח כדי ער זאל קענען בכלל אריינגיין אין די אינסטיטושען פון שליחות, זאל האבן די כח וכו' וכו', דארף ער אבער זיין קודם במהותו א שליח, און ווען א שליח איז נישט פועל לפי די רצון המשלח, ער ווייסט קלאר דאס איז נישט די רצון המשלח, קען ער נישט זיין קיין שליח בכלל, קען נישט זיין קיין שליח בכלל, און דאס איז טאקע די הסבר פון די רשב"א וואס די ראשונים זאגן דא, אז ביי שליחות קען מען מחיל זיין אפילו אן די תנאים פון די פרשה פון שליחות. והדברים נפלאים. יעצט למעשה איז דער עיקר מהלך פון די ראשונים וואס האבן יעצט אויסגעשמועסט דער מהלך פון די ראשונים, א תנאי ביי שליחות דארף נישט האבן משפטי התנאה, איז די קצות החושן אין אבני מילואים, אין זיין ספר אבני מילואים סוף אבן העזר אין סימן ל"ח, סעיף קטן י"ב, סעיף קטן ב', פרעגט א אייזערנע קשיא, ער פרעגט איך פארשטיי נישט, משפטי התנאים לערנט מען דאך אפ פון בני בני גד בני ראובן, דארטן איז די שליחות געווען דורך יהושע, משה רבינו איז מצווה יהושע און די זקני העדה צו טוהן דאס, און זיי זענען די שלוחים פון משה רבינו, זעהט מען דאך אז ביי שליחות דארף מען האבן אלע משפטי התנאים, דארט איז דאך די מקור אויף אלע משפטי התנאים, אזוי פרעגט די קצות א קשיא. איך באלד וועל אביסל מער רעדן פון דעם צו קענען אפשר פארענטפערן די קשיא אז די קבנים די גאנצע קשיא הייבט זיך נישט אן, אבער יעצט מיר גייען מיט די מהלך וואס די אבני מילואים זאגט, ווייל באמת די אין די קשיא האט מען אמאל דן געווען אין כתובות ע"ד און נזיר י"א, ביידע פלעצער האב איך דן געווען וועגן דעם, איך וועל עס נאכאמאל איבערגיין, אבער יעצט וועל מיר קודם רעדן וואס אונז ווילן רעדן דא אויפן פלאץ, לא נשנית אלא בדבש לדבר שנתחדש בה, ענטפערן די אבני מילואים אז אפילו א זאך וואס איז נעשה על ידי שליח. אבער אויב די תנאי איז נישט אין די שליחות, אוודאי דארף מען משפטי התנאים. משה רבינו האט געהייסן געבן פאר בני גד ובני ראובן גלייך, בתנאי אז בעצם יהושע און זקנים זענען געווען די שלוחים צו מקנה זיין גלייך בתנאי, מקנה זיין גלייך בתנאי. די תנאי איז נישט געווען קיין תנאי צו די שליחות, נישט קיין תנאי וואס משה האט ממנה געווען יהושע נאר ביי א תנאי מסוים. משה האט ממנה געווען יהושע צו מאכן א קנין, צו מאכן א קנין בתנאי. נישט משה האט ממנה געווען יהושע בתנאי, משה האט ממנה געווען יהושע צו מאכן א קנין בתנאי. די קנין איז געווען צווישן יהושע צווישן די בני גד ובני ראובן. מיט די קנין האט יהושע מחיל געווען, האט יהושע, וואס יהושע האט געקענט מחיל זיין בוודאי, אוודאי דארף, אבער די קנין וואס יהושע האט געמאכט בתנאי מיט זיי, אוודאי איז א משפטי התנאים. די גאנצע חידוש אז מען קען פועל זיין בשליחות אן משפטי התנאים איז ווען עס מגביל די שליחות. אז די שליח איז נישט פועל על פי רצון משלח, א חלק פון די שליחות האבן געשמועסט איז אז שליח דארף זיין פועל זיין על פי די תנאי, אפילו אויב די תנאי האט נישט חל געווען משפטי התנאים, אבער על כל פנים א שליח במהותו מוז זיין ער טוט רצון המשלח, איז ממילא איז נישט דא, אבער דא האט ער מקנה געווען, פשט איז דא דא איז געווען געהעריג א שליח, נישט קיין שליח מיט תנאי. נאר וואס דען, ער האט זיי געהייסן מקנה זיין פאר זיי בתנאי, די תנאי איז מיט די בני גד ובני ראובן, דא אוודאי זאגט די דא אוודאי דארף זיין אויסגעהאלטן מיט אלע משפטי התנאים, פשוטע זאך, דא דארף אוודאי זיין אויסגעהאלטן מיט אלע משפטי התנאים, פיין. על כל פנים, איז למעשה האט די משנה דא מחדש געווען א חידוש אז וואס? אז די, יעצט גייען מיר יעצט ווייטער, די משנה איז מחדש א חידוש אין די פרק הזורק, יעצט גייען מיר צו פרק הזורק, אז די גט דארף נישט ווערן געגעבן ליד האישה, נאר אפילו מ'האט עס אריינגעגעבן אין איר חצר, אזוי ווי חזל דרש'נען ונתן מכל מקום, אפילו מען געבט נישט אריין די גט אין איר הענט אליינס, נאר וואס דען אז מען געבט אריין די גט אין די חצר איז די גט אויך א גט. אין די גמרא אין בבא מציעא דף י' עמוד ב' איז מבואר א מורא'דיגע זאך, אז פון די דרשה אז א אז וואס מען דרש'נט דא לגבי גט אז א פרוי קען קונה קען קען ווערן גע'גט ווען מען לייגט אריין די גט אין איר חצר, און לערנט פון דא ארויס די דין פון קנין חצר בכל התורה כולה, די קנין חצר בכל התורה כולה. אם ירצה השם ווען מ'וועט אנקומען בבא מציעא וועט מען רעדן באריכות וועגן קנין חצר, אבער דא וועט מען אביסל רעדן א שפיץ גאפל וואס ס'קומט דא אריין בנוגע גט. על כל פנים, אז פונקט ווי מ'זעט ביי גט אז ס'העלפט נתינה לחצר, הוא הדין ביי אלע קנינים איז דא א זאך פון קנין חצר. מורא'דיגע זאך, אז דער דין פון ונתן בידה ונתן מכל מקום אז ס'העלפט אריינצולייגן א גט אין די חצר פון א פרוי, איז נישט נאר א דין מקומי, א לאקעל דין בנוגע גט, ס'איז בעצם לערנט עס אויס א דין כללי ביי אלע קנינים, אז וואס? אז מ'אז דא א זאך פון קנין חצר. איז למעשה די אחרונים זענען באמת דן, דאס האבן מיר שוין גערעדט כמה וכמה פעמים, אונז האבן גערעדט באריכות פון דף כ', און דא וועט מען נאר רעדן וואס איז נוגע בנוגע די חלק וואס אונז האבן יעצט לערנען, אבער בעצם איז אלעס וואס מ'האט גערעדט דף כ' איז בעצם נוגע, על כל פנים, די אחרונים זענען דן צו באמת לצורך גירושין, לצורך גירושין פעלט אויס אז די פרוי זאל קונה זיין די גט, און נאר ווען די פרוי איז קונה די גט דעמאלטס ווערט זי מגורשת, אדער ס'פעלט נישט אויס בכלל זאל קונה זיין די גט, די נתינת הגט לאישה איז לאו דווקא אין א אופן ווי זי איז קונה די גט, אפילו אויב ס'קומט אן די גט צו איר רשות און זי האט נישט קונה געווען די גט איז זי אויך מגורשת, דאס איז די גרויסע נידון וואס די אחרונים זענען דן, ווי אונז האבן שוין מסביר געווען אז זיי זענען נאר דן אויף די למעשה, אונז האבן דן געווען וואס די משמעות, אונז האבן מסביר געווען שוין דאס אז די משמעות האט צו טון ווי אזוי מ'פארשטייט בכלל גט אליינס, כ'וועל שפעטער נאכאמאל איבערזאגן, כ'האב שוין דערמאנט פריער בקיצור ווען מ'האט געלערנט די שיעור אויפן דף. על כל פנים, לכאורה בפשטות, די גמרא בבא מציעא וואס לערנט אפ פון אונזער סוגיא אז מ'קען, פון דעם וואס מ'קען גט'ן אין א חצר פון א פרוי, קען אויך מען קונה זיין קנין חצר, לכאורה זעט מען פון דעם אז לצורך גירושין פעלט אויס אז די פרוי זאל קונה זיין די גט, ממילא קען די גמרא אפלערנען פון דעם אויב מען זעט אז מען קען געבן א גט אין די חצר פון די פרוי, איז דאך שמע מינה אז וואס איז דא א זאך אז די פרוי האט קונה געווען די גט מיט א חצר, איז אויב אזוי שמע מינה אז דא א זאך קנין חצר, אזוי לכאורה דער פשטות. אבער די קצות החושן אין סימן ר' סעיף קטן ה', די קצות איז דארטן באריכות, באלד וועט מען צוקומען די ראיות פון די קצות, ווען מ'וועט קומען צו די חלק פון גיטו וידו באין כאחד, וואס דארט בויט עס אויף די קצות, אז די קצות בויט אויף אז לגבי גירושין דארף מען נישט בכלל די פרוי זאל קונה זיין די גט, ס'איז גענוג מיט די עצם מסירה לידה. און די זעלבע שיטה פון די קצות האלט אויך ר' פנחס הלוי הורוויץ די בעל הפלאה אין כתובות דף פ"ו, און באמת כך כותבם די פני יהושע און די זיידע פון די פני יהושע די מגיני שלמה אין כתובות דף ל"א דף ל"א, און די אמרי בינה איז מאריך אין די שיטה אין הלכות קנינים, אמרי בינה קנינים סימן ו' סימן ז', די מהלך גייט צו. אז גירושין ווערט נישט אויפגעטון דורך דעם וואס די פרוי איז קונה די גט, נאר די נתינת הגט איז די נתונה ליד האישה, מען דארף נישט בכלל די פרוי זאל קונה זיין די גט, די קצות ברענגט עטליכע ראיות לדבריו, וואס מ'וועט אפשר שפעטער דערמאנען אייניגע פון די ראיות, אבער די פשוט'ע ראיה וואס ער ברענגט און בעצם די ראיה האט שוין געזאגט ביי אונז ר' נפתלי דא יעצט, און אזוי אויך שטייט שוין אין תוס' רי"ד אין דף ע"ח עמוד ב', אז יעדע גירושין בעצם, יעדע גירושין די פרוי ווערט דאך גע'גט בעל כרחך, און מ'קען דאך נישט גיין מקנה זיין פאר א מענטש א זאך בעל כרחך, מ'קען נישט מקנה זיין א חפץ צו א מענטש בעל כרחך, ממילא איז טאמער מ'וועט זאגן אז נתינת הגט איז נאר באופן וואס די פרוי איז קונה די גט, וויאזוי קען מען גט'ן א פרוי בעל כרחך, מ'קען דאך נישט קונה זיין בעל כרחך. אמת טאקע, אין דף ע"ה עמוד א' דארף איך עס אויסרעדן, האט די גמרא געהאט א נידון צו נתינה בעל כרחך שמיה נתינה לא שמיה נתינה, און דארט האט תוס' דן געווען אז א פירעון חוב אדער א גט, איבעראל וואס די מקבל איז מחויב צו מקבל זיין, איז העלפט עס אפילו נתינה בעל כרחך. אבער דער רשב"א האט שוין געזאגט א יסוד אז אפילו ביי א חוב איז אוודאי קען מען נישט גיין מקנה זיין פאר יענעם א חפץ אן די קונה וויל נישט קויפן, נישטא אזא זאך. נאר וואס דען זאגט ער, דער פשט איז לגבי פירעון חוב אז די חוב ווערט שוין אפגעצאלט אן דעם וואס זאל קונה זיין, אפילו דער מקבל וויל נישט קונה זיין, דאס אז איך בין מעמיד פאר דיך געלט אין א צורה אז דו קענסט גיין קונה זיין, דאס הייסט שוין באצאלט די חוב, דאס איז שוין גענוג צו באצאלן די חוב, זאגט דער רשב"א, דאס איז מורא'דיגע לומדישע ווערטער פון דער רשב"א דארט אויפן פלאץ דארט, דאס הייסט שוין קונה געווען די חוב, דאס הייסט שוין באצאלט די חוב. אבער אוודאי אויב דער מקבל וויל נישט, איז נישטא אזא זאך אז ס'ווערט זיינס, נישטא אזא זאך אין די וועלט. נאר ס'הייסט שוין גענוג לגבי פירעון חוב. בכל מקרה, אפילו איז דא אזא מין מושג פון נתינה בעל כרחך, זאגט דאך דער רשב"א, נתינה בעל כרחך העלפט נישט צו קענען מקנה זיין פאר יענעם א חפץ. א מענטש וויל נישט קונה זיין א חפץ, קען נישט ווערן זיינס א חפץ. דאס איז השלמה צו די ווערטער פון די קצות, אז אפילו מ'וועט זאגן אז א גט דארף, אז אויב מ'וועט זאגן אז א גט דארף אז די פרוי זאל קונה זיין, מ'קען דאך נישט גיין, ווי קען זיין אז מ'קען מגרש זיין בעל כרחך? דאס איז כמובן די ראיה פון די קצות. רבי שמעון שקאפ אין סימן ה' ברענגט נאך א ראיה צו די קצות פון דעם וואס מ'קען מגרש זיין א קטנה, א קטנה האט דאך נישט קיין קנין. די סטייפלער אין סימן ח' ברענגט א ראיה פון דעם וואס מ'קען מגרש זיין א שוטה, ער ברענגט די גמרא אין יבמות דף קי"ב, וואס די גמרא זאגט אז די איינציגסטע סיבה איז משמע די גמרא פארוואס מ'קען נישט מגרש זיין קיין שוטה, ווייל ביי גירושין איז דא א דין אז דארף זיין משלחה ואינה חוזרת, און ביי א שוטה איז דא א פראבלעם אז זי פארשטייט נישט דאס, ממילא פעלט איר משלחה ואינה חוזרת, איז משמע אז אן די נקודה אז מ'דארף משלחה ואינה חוזרת וואלט מען געקענט גט'ן א פרוי, גט'ן א שוטה, און ביי שוטה האט דאך נישט קיין קנין, א שוטה האט דאך נישט קיין קנין, זי האט נישט קיין קנין, קען נישט קונה זיין, זעט מען דאך לכאורה אז ביי גירושין דארף איך נישט האבן קיין קנין, ס'איז גענוג נתינה לידה, און מ'דארף בכלל נישט האבן קיין קנין. נו אויב אזוי דארף דאך דארף מען דאך באמת האבן א הסבר אין די ווערטער פון די גמרא בבא מציעא, ווי קען די גמרא בבא מציעא אפלערנען קנין חצר פון נתינת הגט פון דעם וואס מ'זעט אז נתינת הגט לחצרה של אשה איז קונה, ביי גט דארף מען בכלל נישט האבן קנין, נאר די אמת איז אז לכאורה די פשט איז, מ'דארף זאגן אז די גמרא לערנט נאר אויס אזוי, פונקט ווי די תורה איז מחשיב די חצר פון די פרוי אזוי ווי איר יד, שטייט דאך אין תורה ונתן בידה, און מען דרש'נט דאס וואס אז די חצר איז אויך מוגדר פאר ידה, איז נאכדעם אונז ווייסט מען אז א חצר ווערט אויך מוגדר ווי ידה, חצרה כידה, יעצט ווייס איך שוין מסברא אז חצר העלפט פאר קנין, אז די יד איז, ווייל פונקט ווי די יד איז מועיל לקנין, די חצר וואס איז כמו יד העלפט עס פאר קנין. אין אנדערע ווערטער, מ'האט נישט געלערנט פון גט די גאנצע זאך אז מ'קען קונה זיין בחצר. מ'האט געלערנט פון גט די רעיון, די קאנסעפט אז די חצר ווערט מוגדר כידה. נאכדעם וואס די חצרה ווערט מוגדר כידה, נאכדעם די חצרה ווערט מוגדר כידה, איז מען שוין משלים מסברא אז ס'העלפט שוין פאר קנין אויכעט, אבער באמת ביי גט דארף מען בכלל נישט קנין, ס'איז גענוג נתינה בעלמא. על כל פנים, דאס איז די מהלך וואס מ'דארף מסביר זיין לויט די מהלך פון די קצות, די הפלאה, די פני יהושע, די מגיני שלמה, באלד וועט מען זען ס'איז באמת א גרויסע מחלוקת ראשונים און באלד צוקומען צו דעם. אבער לאמיר גיין מיט די המשך וסדר פון די גמרא, ס'איז ממש א געפאקטע בלאט, די גמרא זאגט, די גמרא פרעגט דא א שאלה, אז אפילו נאכדעם וואס איז נתחדש געווארן די פסוק אז מ'קען געבן א גט פאר די אין די חצר פון די פרוי חצרה כידה, איז מען נאך אלץ. ווי העלפט עס? ס'איז נישט די חצר פון די פרוי, כל מה שקנה אשה קנה בעלה, ממילא איר חצר די חצר הבעל, ממילא פרעגט די גמרא מדין מה שקנה אשה קנה בעלה זאל נישט העלפן די נתינה צו די חצר פון די פרוי, חצרה מה שקנה אשה קנה בעלה. פרעגט די קצות החושן אין סימן שי"ג סעיף קטן א', די קצות האט צונומען די גאנצע גמרא פיץ פיצלעך יעדע שטיקל אין די גמרא, פרעגט די קצות החושן ר' נפתלי יא? איז חצר של אשה יא? וועלכע חצר רעדט מען דא? מען רעדט דאך אוודאי פון א חצר פון נכסי מלוג, ווייל נכסי צאן ברזל איז פשוט אז מען קען נישט גט'ן די פרוי, אונז האבן מסביר געווען ביים שיעור, ווייל דאס איז בעצם שייך אינגאנצן פאר די מאן. נאר וואס דען, עס האט א סענטימענטל וועליו, קען זיין אז דא זאכן ווייל אויב ס'איז דא דארף מען צוריק געבן דאס, אבער על כל פנים, בעצם איז עס אינגאנצן די מאנ'ס. נאר וואס דען, מען מוז זיין מען רעדט דא פון נכסי צאן, נכסי מלוג, וואס ברגע וואס זי האט חתונה געהאט איז די פירות שייך צו די מאן. די שימוש פון די חצר מיינט די פירות פון די חצר איז שייך פאר די מאן, אבער די קנין הגוף בלייבט דאך בעצם אינגאנצן וועמענס? די פרוי, זי בלייבט די קנין הגוף. איז ממילא פרעגט די קצות אזוי, דער רמב"ם און דער ראב"ד אין פרק ו' הלכות שכירות הלכה ה' האבן א מחלוקת, א חצר המושכרת, ווען איך פארדינג מיין חצר, איז דא א שוכר איז דא א משכיר, ווער איז קונה קנין חצר? ווער איז קונה קנין חצר? די משכיר איז קונה קנין חצר? אדער די שוכר איז קונה קנין חצר? זיי זענען דן לגבי זבל וואס איז אריינגעפאלן אין די חצר, ווער איז עס קונה? צו די משכיר איז קונה אדער די שוכר איז עס קונה? שיטת הרמב"ם איז אז די משכיר איז קונה, שיטת הראב"ד איז אז די שוכר איז קונה. פרעגט די קצות אז ס'קומט אויס אין שיטת הרמב"ם קומט אויס אז פאר קנין חצר דארף איך נישט האבן קנין פירות, די קובע לגבי קנין חצר איז די קנין הגוף. ווייל דער משכיר האט דאך נישט קיין קנין פירות, ווייל די קנין פירות האט ער דאך האט ער דאך פארדינגען האט דאך דער משכיר פארדינגען פאר די שוכר, און ממילא קומט אויס אז וואס האט דער משכיר נאכן פארדינגען פאר דער שוכר זיין חצר, ער האט די קנין הגוף, און דער רמב"ם זאגט דאך אז וואס אז ווער איז קונה די קנין חצר דער משכיר, זעט מען דאך אז דער רמב"ם האלט אז פאר קנין חצר איז גענוג מיט די קנין הגוף, די קנין הגוף. איז אויב אזוי פרעגט די קצות החושן וויאזוי וועט דער רמב"ם מסביר זיין אונזער גמרא, וואס בכלל די קשיא אין די גמרא חצר מה שקנה אשה קנה בעלה, בסדר, קנה בעלה, מה קנה, וואס האט ער געקויפט? ער האט געקויפט קנין פירות, אבער די אבער אזוי ווי א שוכר, אבער די פרוי בלייבט דאך די משכיר, שיטת הרמב"ם איז אז די משכיר איז קונה די קנין, משכיר וואס האט די קנין הגוף, ער איז קונה די קנין חצר, מילא האסט אריינגעלייגט די גט אין איר חצר, זייער שווער צו פארשטיין, אזוי איז די קצות מאיר, ער טענה'ט האט א ראיה צו די ראב"ד. אבער די מחנה אפרים אין הלכות קנין חצר סימן ג' באמת האט א מחלוקת מיט די מהרי"ט. לויט די מהרי"ט רבי יוסף טראני ער האלט אז לדעת הרמב"ם א חצר שכירה א געדינגענע חצר איז קונה פאר די משכיר צו קענען מקנה זיין נאר נאר אנטשולדיגט לדעת המהרי"ט איז אז א חצר שכירה א געדינגענע חצר האלט די רמב"ם אז די משכיר איז קונה די קנין חצר. די משכיר קען אפילו קונה זיין זאכן פון די שוכר דורך קנין חצר, היות די גוף איז זיינס, קען אפילו קונה זיין זאכן פון די שוכר, פארשטייט זיך אויב די שוכר איז מסכים, קען ער קונה זיין זאכן פון די שוכר דורך קנין חצר, דורך קנין חצר. און אויף דעם דינגט זיך דער מחנה אפרים מיט א מורא'דיגע תוקף און ער האלט אז דער משכיר קען נאר קונה זיין פון אנדערע מענטשן, אבער פון די שוכר קען ער נישט קונה זיין. פארוואס טאקע? וואס איז א נפקא מינה? אויב לויט די רמב"ם דער וואס האט די קנין הגוף, ער האט די קנין חצר, וואס איז א נפקא מינה קונה זיין פון אנדערע מענטשן צו קונה זיין פון די שוכר אליינס? זאגט דער מחנה אפרים מורא'דיג שטארק, זאגט ער ווייל יעדע קנין דארף זיין צוויי זאכן, דארף זיין הוצאה מרשות המוכר, הכנסה לרשות הקונה. ממילא איז ער מסביר אזוי, היות די שוכר האט קנין פירות האב איך נישט דא קיין גאנצע הוצאה מרשותו, דהיינו, אפילו לויט די רמב"ם וואס האלט אז די משכיר איז די עיקר און די קנין הגוף איז די עיקר, אבער די רמב"ם איז מודה אז למעשה די קנין פירות, די השתמשות די חצר, איז למעשה די בעל קנין פירות. לצורך קנין דארף איך האבן א הוצאה גמורה מרשות המקנה און א כניסה לרשות הקונה. אמת איך האב דא א כניסה לרשות הקונה, ווייל איך האב דאך די קנין הגוף. אבער ס'פעלט דא אין די הוצאה מרשות המוכר, ווייל למעשה די מוכר האט דא די קנין פירות, ס'פעלט אין זיין הוצאה מרשות המוכר, אזוי איז די מחנה אפרים מחדש. לדרכו של המחנה אפרים איז פארענטפערט די קשיא פון די קצות. אין הכי נמי דער רמב"ם האלט אז וואס? אז די משכיר קען קונה זיין מעלמא. קען ער קונה זיין, קען ער מסכים קען קונה זיין מעלמא קען ער קונה זיין מיט די קנין חצר אפילו ער האט נישט די קנין פירות, אבער דא רעדט מען דאך אז די מאן און די פרוי ווילן קונה זיין איינער פונעם צווייטן, די מאן איז דא די שוכר, די פרוי איז דא די משכיר, די פרוי וויל קונה זיין די גט פון די מאן, אבער דאס האבן דאך דאס האבן דאך געלערנט אז דער רמב"ם לערנט אז דער משכיר קען נאר קונה זיין פון א צווייטן אבער פון די שוכר קען ער נישט קונה זיין, ממילא פרעגט די גמרא א קשיא אז חצירו כל מה שקנה אשה קנה בעלה, און די אמת איז אז איך מיין אז מען קען צולייגן א.